fod yn dymuno Nadolig Llawen i'n gilydd nawr ac am y dyddiau nesaf yma, ond gadewch I ni adael heno drwy gofio am y bobl na fydd y Nadolig yma yn Llawen iddyn nhw. We are about to wish each other Merry Christmas as we leave here, but I hope that we all have in our minds as well those people for whom this Christmas will not be particularly merry.